di bawah, kalian lebih tertarik sama cookiesnya atau sama squishy-nya? Kalau ricis lebih tertarik sama squishy-nya dong. Ya, cookiesnya juga. Ini yang warna coklat bisa dibilang hampir sama, cuman yang bagian cookies kurangnya di atasnya dia nggak ada kayak nesesnya gini. Kalau squishy-nya ada. Mari kita makan. 1, 2, 3. Selain Crazy Poo, Ricis juga punya squish yang bisa dimakan. Yummy Bear. Yang nggak sama-sama banget lah. Cuman atasnya sama-sama kayak ada merah-merahnya gitu. Ricis yakin banget di antara semua yang nonton pasti pada suka sama Yummy Bear. Komen di bawah. Karena Ricis juga suka banget sama Yummy Bear. Dan yang setuju aku kasih giveaway Yummy Bear, komen di bawah. Ini cookiesnya. Ya, tapi di bawahnya udah putus. Yo, jadian aja belum udah putus. Kita makan bagian kakinya. Untuk jenis squishy selanjutnya yang bisa dimakan, Ricis yakin ini bagus banget dan bener-bener lucu, kayak aku. Ini dia, animal